Wel, mae'r darlleniad... bach yn uchel eto. Sori. Mae'r darlleniad bore yma yn dod o Galatiaid 5. Os chi eisiau troi yn eich Beiblau, neu allwch chi ddilyn ar y sgrin. Ni'n mynd i ddarllen y bennod gyfan, achos dyw e ddim yn ei lot o synwyr i ni i wedi gwir os fi'n torri fel an, so ni'n meddwl well i ni ddarllen y bennod i gyd. Galatiaid 5, dechrau yn adnod 1. Pennod 5, adnod 1. I ryddid y rhyddhawdd Crist ni, safwch yn gadarn felly, a pheidiwch a phlygu eto i iau caethiwed. Dyma fy ngeiriau i, Paul, wrth i chi. Os derbyniwch enweidiad, ni bydd Crist o ddim bydd i chi. Yr wyf yn tystio unwaith eto, wrth bob dyn a enweidir ei fod dan rwymedigeth i gadw y gyfraith i gyd. Chi sy'n ceisio cyfiawnhad trwy gyfraith, a mae eich perthynas â Christ wedi ei thorri, yr ydych wedi syrthio oddi wrth ras. Ond yr ydym ni, yn yr ysbryd trwy ffydd, yn disgwyl am y cyfiawnder yr ydym yn gobeithio amdano. Oherwydd yng Nghrist Iesu, nid enweidiad sy'n cyfri, na di-enweidiad, ond ffydd yn gweithredu trwy gariad. Roeddech yn rhedeg yn dda. Pwy a chrwystrodd chwi rhag canlyn y gwirionedd? Nid oddi wrth yr hwn sy'n eich galw y daeth y perswad yma, y mae ychydig surdoes yn siro'r holl does. Yr wyf fi'n gwbl hyderus amdanoch yn yr arglwydd, na fydd i chi wiro yn eich barn, ond y bydd rhaid i hwnnw sy'n aflynyddu arnoch ddwy neu gosb pwy bynnag ydyw. Amdano fi gyfeillion, os yw yn parhau i bregethu'r enweidiad, pam y parheir i'm herlyd? Petai hynny'n wir, byddai tramgwydd y groes wedi ei symud. O na bai eich aflonyddwyr yn ei spaddu ei hunain hefyd. Fe'ch galwyd chwi gyfeillion i ryddid, ond yn unig peidiwch ag arfer eich ryddid yn gyfle i'r cnawd. Yn hytrach trwy gariad byddwch yn weision i'ch gilydd. Oherwydd y mae'r holl gyfraith wedi ei mynegu yn gyflawn mewn un gair, sef yn y gorchymyn card y gymydog fel ti dy hun. Ond os cnoi a darnio'ch gilydd yr ydych, gofalwch na chewch eich difa gan eich gilydd. Dyma yr wyf yn ei olygu, rhodiwch yn yr ysbryd, ac ni fyddwch fyth yn cyflawni chwantau'r cnawd. Oherwydd y mae chwantau'r cnawd yn erbyn yr ysbryd, a chwantau'r ysbryd yn erbyn y cnawd. A maent yn tynnu'n groes i'w gilydd, fel na allwch wneud yr hyn a fynnwch. Ond os ydych chi'n cael eich arwain gan yr ysbryd, nid ydych dan gyfraith. A mae gweithredoedd y cnawd yn amlwg, sef puteindra, amhurdeb, anlladrwydd, eilynyddoliaeth, dewiniaeth, cweryla, cynnen, eiddigedd, lludio, ymgyprys, rhwygo, ymbleidio, cenfigeni, meddwi, cyfeddach a phethau tebyg. Yr wyf yn eich rybuddio fel y gwneithim o'r blaen, na chaiff y rhai sy'n gwneud y fath bethau etifeddu teyrnas Dduw. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgyblaeth. Nid oes cyfraith yn erbyn y rhinweddau fel yr rhain. Y mae pobl Crist Iesu wedi croeshoelio'r cnawd ynghyd â'i nwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein buchedd neu ein ffordd o fyw. Bydded i ni ymgadw rhag gwag ymffrost, rhag herio ein gilydd, a rhag cynfigeni wrth ein gilydd. Amen. Wel, yn y darn bore yma te, mae lot y fyna, mae 26 adnod, felly peidiwch â disgwyl bod fi'n mynd i gyfro popeth, dwi ddim yn mynd i o gwbl. Ond beth i ni yn mynd i wneud yw edrych ar 3 concern sydd gan Paul ac 1 ateb. 3 concern ac 1 ateb ar gyfer y Galatiaid ac ar ein cyfer ni te. Ond gan bod i wedi bod yn ychydig wythnosau sy'n ni edrych ar Galatiaid, os oes Beibl gyda chi, allwch chi edrych yn ôl. Mae Paul yn ysgrifennu
at bobl sydd ddim yn Iddewon, cenedloedd yw nhw, a maen nhw'n bobl sydd wedi dod yn Gristnogion trwy weinidogaeth Paul, ond mae yna griw o bobl wedi dod i mewn atyn nhw a wedi dylanwadu arnyn nhw mewn ffordd negyddol yn dweud, o mae eisiau ychwanegu rheolau at yr hyn i chi wedi dod i gredu. Enweidiad oedd y peth yna yn yr achos yma. Felly mae eisiau mwy arnoch chi na dim ond yr efengyl. A mae Paul ymhenod 1 a 2 mae'n amddiffyn mewn gwirionedd ei hunan. Be mae wedi wneud a'r efengyl mae wedi bregethu iddyn nhw. A wedyn ymhenod 3 a 4 mae'n amddiffyn yr athrawiaeth os hoffech chi'n esbonio iddyn nhw. Beth yw cyfiawnhad trwy ffydd yn unig. Dim ond ffydd yn Iesu Grist sydd ei angen arno ni mwyn cael ein hachub, mwyn bod yn gadwedig. Ac ymhenod 5, mae'n rhyw fath o apel ar sail y pethau mae gyd i ni wedi clywed yn barod. Rhyw fath o benod fugeiliol os hoffech chi yw hi, lle mae'n troi atyn nhw dweud, edrychwch nawr, fi wedi gweud y pethau mae gyd, dyma be fi'n poeni amdanyn nhw, a dyma'r ateb ar eich cyfer chi. So eisiau chi jyst ystyried calon Paul a yr concern yma sydd gyda fe, a tybed yw'r concerns yna'n rhan o beth i ni yn ei brofi, ni'n poeni am bobl eraill falle, a beth yw'r ateb ar gyfer y bobl yna te. Felly'r concern cyntaf. Wel, y concern cyntaf yw fod y Galatiaid yn mynd i syrthio oddi wrth ras. Adnod 4 fi'n credu yw e. Mae'n dweud wrthyn ni, yr ydych wedi syrthio oddi wrth ras, os ych chi wedi ceisio cyfiawnhad trwy y gyfraith, mae'n dweud. Y concern mwyaf oedd gan Paul oedd bod nhw'n mynd i gwmpo i ffwrdd o ras Duw. Wrth iddyn nhw rando ar y bobl yma sy'n dod i mewn ac yn dweud, wel, mae'n iawn i chi dderbyn bod Iesu wedi marw ar y groes drostoch chi, ond mae yna rai rheolau, mae rhaid i chi ei dilyn hefyd. Mae yna rai pethau, mae rhaid i chi ei wneud mwyn bod yn iawn gyda Duw. Ond y broblem yw, unwaith chi'n ychwanegu un peth bach hyd yn oed, at yr efengyl, chi'n sbwylio'r cyfan. Un weithred fach, chi'n sbwylio y cyfan. A mae'n defnyddio'r darlun yna nag yw e, yn adnod 9 neu 10 fi'n credu yw e. Adnod 9, a mae ychydig surdoes yn suro'r holl does. Unwaith chi'n ychwanegu un darn bach o rhywbeth i niweidio ni, i feiddi y peth pyr yna. Dyna ni, mae'n sbwylio y cyfan. A'r heswm pam wrth gwrs yw, dyw'r ddau ddim yn mynd gyda'i gilydd. Dyw y gyfraith a gras ddim yn gallu cydweithio. Dyw'r ddau ddim yn mynd gyda'i gilydd pan ma'n ni'n dod at achubiaeth yn y cyd-destun yma. Mae fel, os bydde rhywun yn dweud wrthoch chi, dwi'n llysieuwr, ond dwi wrth y modd gyda stêc. Mae stêc yn fendigedig, ond dwi yn llysieuwr. Dyw'r ddau ddim yn cyd-fynd, dyw e? Mae un yn gwrthweud y llall. Ac yn y cyd-destun o'r efengyl beth i ni'n dweud fel Cristnogion ydy, yn anffodus, mae'n mwy fel bod ni'n dweud bod ni'n llysieuwr yn y cyd-destun yma, ond i ni'n dweud, i ni'n credu bod Iesu wedi delio gyda'n pechodau ni gyd ar y groes. Bod wedi talu'r pris yn ein lle ni, reit? Mae hwnna wedi mynd, mae'r ddyled yna wedi mynd. A felly ni'n dod at yr arglwydd a derbyn. Na'r cwbl ni'n gallu wneud. Ond unwaith chi wedyn yn dweud, mae rhaid i ni wneud hyn, mae rhaid i ni wneud y llall. Mae rhaid bod chi'n mynd i hyd yn oed pethau da nawr, pethau fel darllen bob dydd, gweddio bob dydd. Os i ni'n meddwl mae'r pethau yna sydd yn ein gwneud ni'n iawn gyda Duw, mae fel dweud, fi'n llysieuwr ond fi wrth y modd gyda stêc. Dyw e ddim yn wir, mae un yn gwrthweud y llall. A felly dyna peth pwysica, rili, i ni ddysgu o'r darn yma. Fod yr efengyl yn dod trwy ras yn unig. A mae Paul yn dweud yw, dim ots pa mor fach yw'r weithred i chi meddwl yw e, a mae enweidiad yn weithred fach iawn ag yw e. Mae'n sbwylio'r cyfan. Achos beth ych chi'n dweud yw, dyw beth mae Iesu wedi wneud ar y groes ddim yn ddigon te. Mae rhaid i fi wneud rhywbeth hefyd. Ych chi'n gwrthweud beth mae'r arglwydd wedi wneud. Mae Iesu wedi talu'r pris i gyd am ein pechod ni. A mae'n bwysig bod ni'n gweld hynny, a mae'n bwysig bod y Galatiaid yn dod i weld hynny hefyd wrth gwrs. A fi wedi dweud hyn o'r blaen ar ddechrau'r gyfres.
I ni fi'n credu yng Nghymru yn enwedig yn bobl sydd yn hoffi dod â rhywbeth i'r parti. Pan i chi'n mynd i tŷ rhywun, chi'n dod â pwdin neu diod, rhywbeth. Chi eisiau dod â rhywbeth gyda chi. Mae'n cael ei ystyried nag yw'n embarrassing i ddod yn waglaw. Rhyw fath o gwrteisi bron. Wel, gyda'r Efengil, s'dim byd allwn ni ddod â i'r arglwydd, i gyfrannu at beth mae e wedi gorfod wneud. Ac os rhywbeth, beth i ni'n wneud yw ni'n dirymu, ni'n gwneud i waith ei edrych fel dim byd, os i ni'n meddwl bod ni'n dod â rhywbeth at yr arglwydd mwyn cael ein hachub, mwyn bod yn iawn gyda'r arglwydd. A jyst i ni gael cofio fan hyn, i ni'n sôn am achubiaeth, nid i fuddod, mae fuddod yn beth gwahanol. Ni'n sôn am achubiaeth, sut i ni'n cael ein gwneud yn iawn gyda'r arglwydd. I ni yn cael ein galw i fywyd o'i fuddod, ond cyn hynny mae eisiau ni gael ein achub. Ac os ydyn ni wedi cael ein achub, i ni'n ddiogel yn nwylo yr arglwydd. A felly mae Paul yn dweud fi'n poeni bod chi ddim wedi dod i ddeall yr Efengil mewn gwirionedd, i ddeall mae gras yn unig sydd yn achub, a bod chi'n meddwl bod yna bethau chi'n gallu dod â'r parti fel petai. Yr ail gonsern te, mae yna ail gonsern gyda fe, edrychwch ar adnod 7 ac 8 yn y darlleniad. Y concern nesaf yw bod nhw ddim yn mynd i barhau yn y ffydd. O pethau mynd mor dda, mae Paul yn dweud. O'ch chi'n neud mor dda, o'ch chi'n byw bywyd mor ffyddlon. A'r cwestiwn felly ydy, ydych chi yn mynd i gael eich perswadio? Mae'n dweud fyna bod yna un sydd yn ceisio dwy'n perswad arnyn nhw. Adnod 8. Nid oddi wrth yr hwn sy'n eich galw y daeth y perswad yma. Mae'n un yn ceisio eich perswadio chi i fyw bywyd gwahanol i'r hyn mae'r arglwydd wedi'ch galw chi i fyw trwy ras. O'n i'n darllen rhywbeth, rhyw commentary, ac nath ei ddweud rhywbeth helpful iawn fi'n credu. Y frawddeg oedd, they need to discern the difference between the hiss of Satan and the whisper of God. They need to discern between the hiss of Satan and the whisper of God. Gwybod y gwahaniaeth rhwng beth mae'r arglwydd yn ei ddweud a beth mae Satan yn ei ddweud. A fan hyn oedd Paul yn ei herio nhw te. Dim yr arglwydd sydd wedi dweud y pethau hyn, rhyw lais arall sydd wedi dod mewn a dwy'n perswad arnoch chi. A chybod, un o'r problemau mwyaf yn ein dydd ni yw fod pobl sydd yn dweud eu bod nhw'n Gristnogion sydd yn byw yn gwbl groes i beth mae'r arglwydd yn galw yn rhywun sydd yn Gristion yn y gair. A felly, dyn ni yn gorfod brwydro i raddau yn erbyn pobl sydd yn dweud, fi'n Gristion, fi'n credu'n Iesu Grist, ond beth maen nhw wir yn golygu ydy, dwi'n credu mewn deddfoldeb. Dwi'n credu bod byw bywyd da yn mynd i gael fi at y nefoedd. Wel, nid dyna beth yw Cristion. Nid dyna mae'r gair yn dweud yw Cristion. A felly mae eisiau ni adnabod sybrydion Duw, nid hys Satan, fel oedd yn cael ei ddweud fyna. A'r help mwyaf sydd gyda ni wrth gwrs yw y gair. Mae'r gair yn helpu ni, mae'r gair yn adleisio ac yn sibrwd i ni beth mae'r arglwydd yn ei ddweud. Os yw unrhyw beth chi'n credu mae'r arglwydd yn dweud wrthoch chi, yn cael ei wrth-ddweud yn y gair, dim yr arglwydd sy'n dweud e, mae'n syml. Einau Satan neu eich cydwybod pechadurus chi. Os yw ein gwrth-ddweud y gair, nid gair Duw yw e, oherwydd dyw'r arglwydd ddim yn dweud celwydd. A mae hwnna'n help mawr i ni fi'n credu bod ni'n glynu at y gair ac yn adnabod ein gair wedyn. Ond nawn ni nôl at y concern yma, a nawn nhw barhau. A mae'n dweud yn adnod 10 yn ddiddorol bod e'n hyderus y bydden nhw'n parhau, ond nid hyderus oherwydd pwy ydyn nhw, ond hyderus yn yr arglwydd mae'n dweud. A rwy fi'n gwbl hyderus amdanoch yn yr arglwydd na fydd i chi wiro yn eich barn. Ond bydd rhaid i hwnnw sy'n aflonyddu arnoch ddwyn ei gosb, pwy bynnag ydyw. Be mae'n dweud fan hyn yw, fi'n hyderus y byddwch chi'n dal ati yn ysbrydol, nid oherwydd pwy ydych chi, ond oherwydd pwy yw eich arglwydd chi. Os ych chi wedi eich achub, mi fyddwch chi'n cael eich cadw. Mi fydd yr arglwydd yn eich cadw chi. Weithiau mae'r darlun gyda ni yn ein pennau bod ni yn rhyw fath o gafel ymlaen i'r arglwydd a bod ni'n cael ein drago trwy fywyd yn dal ymlaen. Ond y gwrthwyneb sydd yn wir, fe sy'n gafel yno ni. Fe sydd wedi'n hachub ni. Mae'r gwaith yn dibynnu arno fe.
A felly, os ni'n gadwedig, dyna ni'n saff yn ei ddwylo fe. Mae'n bwysig bod ni'n deall y dynamic yna. Mae yna ddewyd i ni yn Philippiaid 1 yn dos adnod 6. Ac yr wyf yn sicr o hyn, bydd i'r hwn a ddechreuodd waith da ynoch chi ei gwblhau erbyn dydd Crist. Mi fydd e'n gorffen y gwaith mae e wedi ei ddechrau. A felly mae Paul yn gwahaniaethu fan hyn. Mae'n dweud, mae yna rai yma sydd yn gadwedig, a rhai mae'r arglwydd wedi hachub, mae e'n mynd i cadw nhw. Chi'n bod beth? Dyleu hwnna roi cysur i ni. Jyst fyna, dyleu hwnna adael i'ch calonnau chi jyst meddalu. Oherwydd, mae'r arglwydd yn eich dala chi. Chi'n saff yn ei ddwylo fe. Na chi fendigedig yw hynny. Chi'n saff yn nwylo'r arglwydd. Os ych chi yng Nghrist y bore yma. A cysur arall i ni wedyn, mae'n dweud yw bydd yr arglwydd yn barnu yr un sydd yn dweud celwydd. Mae'n mynd mlaen i ddweud bydd e'n delio gyda yr un sy'n aflonyddu arnyn nhw hefyd. Bydd rhaid i hwnnw sy'n aflonyddu arnoch ddwy neu gosb, mae'n dweud. Bydd ddim yn cael get away gyda ge. Bydd yr arglwydd yn barnu yn gyfiawn un dydd. Bydd yr arglwydd yn hydlo, yn syfo mas y rhai sydd yn ddefaid ar geifr, a bydd e'n gwahanu y rhai yna sydd ddim yn bobl Crist, a sydd yn dweud celwydd ymhlith ei bobl. Mae hwnna'n gysur nag yw e. Dyw e ddim yn fateb o pobl sydd yn gelwyddog ac yn dwyllodrus yn cael get away gyda ge. Na, mi fydd yr arglwydd yn ei dala nhw i gyfru. Ac yna, yn adnod 11, mae yna ddarn sydd falle chydig bach yn gymleth yn y ffordd mae'n cael ei ddweud, fi'n credu, yn y darlleniad. Amdano fi gyfeillion, os wyf yn parhau i bregethu'r enweidiad, pam y parheir i'm herlyd? Petai hynny'n wir, byddai tramgwydd y groes wedi ei symud. Be mae'n gweud fan hyn yn syml yw, os bydde fe yn pregethu'r enweidiad, bydde fe ddim yn cael ei erlyd rhagor. Os bydde fe'n ffito mewn gyda pawb arall a pregethu'r un celwydd gyda nhw, a maen nhw'n wneud, bydde fe ddim yn cael ei erlyd. Ond oherwydd fod e'n pregethu y groes, a just y groes, mae'n cael ei erlyd. A mae'n defnyddio'r term yn fain tramgwydd. Chi ddiddorol, mae'n dweud wrthyn ni fod pregethu y groes yn unig yn fain tramgwydd i bobl. A chi bod mae hwnna'n rhywbeth mae rhaid i ni wynebu fel pobl yn ein amser ni nawr yng Nghyfyrddin yn 2022. Mae pregethu y groes yn unig, mae rai pobl yn mynd i gysau hwnna. Mae rai pobl yn mynd i wrthod hwnna. Ac yn mynd i ymosod yn ein erbyn ni hyd yn oed. A mynd bod ni'n gweud bod popeth arall yn wrong. Dyna beth ni'n gweud fyna. I ni'n gweud Iesu Grist a'i groes yn unig. Does dim ond un ffordd o gael eich gwneud yn iawn. A heb fod Iesu wedi marw ar y groes, does dim gobaith i neb yn y byd. A felly gan fod e wedi marw ar y groes, dros ein holl bechodau ni, fe yw ein unig obaith ni. Mae hwnna'n golygu yr arglwydd sydd yn iawn, yr arglwydd sydd yn gywir, y gwirionedd a'r ffordd a'r bywyd, mae pawb arall yn wrong. Nawr, yn anffodus, dyw hwnna ddim yn neis i ddweud, yw e? Dyw ddim yn neis i ddweud wrth bobl bod popeth arall yn arwain at ddistryw. Ond mae'n wir. Mae'n wir. A dyma mae Paul yn dweud, mae'n cael ei erlyd, ond sy'n ots. Oherwydd mae'n gwybod bod e'n arwain at fywyd. Mae'n wir. Mae'n gwybod beth sydd yn achub. A fi jyst eisiau annog ni bore yma, cofiwch beth sydd yn achub. Fi ddim yn gweud bod e'n neis, fi ddim yn gweud bod e'n hawdd dweud wrth bobl eraill, edrychwch, mae hwn yn wrong, ond dyna'r unig beth sydd yn achub. Mae eisiau ni gofio hynny. Os ym eisiau dweud e mewn ffordd cas, ym eisiau dweud e mewn ffordd heriol, mae'n ffyrdd neis i ddweud e wrth gwrs. Ond mae eisiau ni gofio, mae'n ddigon posib y cawn ni yn herlyd, oherwydd mae'n fain tramgwydd. Oherwydd mae dweud wrth rhywun, does dim byd allu di wneud dy hunan, i achub dy hunan yn anodd i bobl dderbyn. Yn enwedig pobl sydd wedi treulio, dychmygwch chi, petai chi wedi treulio hanner canrif neu fwy falle, yn ceisio ennill rhyw gyfiawnder i chi'ch hunan. Dychmygwch bod chi wedi trio, fel oedd Paul arfer wneud, dychmygwch bod chi wedi trio byw bywyd yn ceisio plesio Duw, yn ceisio wneud y peth iawn. Ac yn sydyn bod rhywun yn dweud wrthoch chi wedi bod yn wastoch amser chi, yr holl amser yma. Mae eisiau'r arglwydd Iesu arnoch chi. Mae hwnna'n boenus. Mae hwnna'n boenus. Mae'n llawenydd, mae'n rhyddhad, peidiwch yn cael ein anghywir, ond mae'n boenus.
A felly dyna lle mae eisiau gras arno ni. Dyna lle mae eisiau'r arglwydd i o'r uwch lywodraethu ac i roi tangnefedd wrth iddyn nhw glywed y neges. Mae eisiau bod pobl yn cael eu argyhoeddi a bod nhw'n yn cael eu torri i'w calonnau fel yn actau pan mae Pedr yn rhoi araith. Bod nhw'n cael eu brifo mewn gwirionedd, i dwysbigo yn eu calonnau. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio mae'r neges sydd gyda ni'n fendigedig. Y neges sydd yn achub, ond ar yr un pryd mae'n boenus. Ar yr un pryd mae'n anodd i rywun i lyncu ar y dechrau. Cofiwch hynny. A'r trydydd concern wedyn. Y trydydd concern sydd gyda Paul yw undod yr eglwys. Edrychwch ar adnod 15. Mae'n dweud yn adnod 15 fod Paul yn poeni bod nhw yn darnio a cnoi ei gilydd ac yn tynnu ei gilydd i lawr. Wrth iddyn nhw yn hytrach na caru ei gilydd, be maen nhw'n neud yw barnu ei gilydd. Oherwydd yn sydyn, mae'r safon, dyn nhw ddim yn mesur ei gilydd yn ôl, ydyn nhw wedi derbyn yr arglwydd Iesu neu ddim, maen nhw'n mesur ei gilydd yn ôl faint o weithredoedd maen nhw wedi wneud, pe maen nhw wedi enwedu neu ddim, pa mor dda ydyn nhw. Mae'r llunyn mesur yn wahanol. Os ych chi mewn eglwys lle mae Iesu Grist yn y canol, does na ddim llunyn mesur i fesur yn hynny yn erbyn unrhyw un arall, oherwydd y groes yw'r unig fesur os liciwch chi. Una chi yng Nghrist neu chi ddim. Does na ddim llunyn arall i fesur. A felly mae Paul yn dweud fi'n poeni oherwydd mae'r bobl yma yn barnu ei gilydd ac yn darnio ei gilydd. Yn cymharu oherwydd dyna beth mae balchder a deddfoldeb yn wneud. I ni'n dechrau meddwl bod ni'n well na pobl eraill a mynd bod ni'n gwneud mwy na phobl eraill, fel petai hynny'n ennill rhyw statws mwy ger bron yr arglwydd. A felly, mae'n bwysig bod ni'n cofio beth yw yr eglwys, ysbyty i bechaduriaid, lle i bobl gwan gael dod a cael nerth gan yr arglwydd. I ni gyd yn dod yn waglaw. Beth mae'r arglwydd yn ei roi i ni wedyn, mae i gyd o ras. A felly dyna'r 3 concern sydd gan Paul. Dwi'n poeni bod chi'n mynd i syrthio oddi wrth gras Duw. Dwi'n poeni bod chi ddim yn mynd i barhau yn y ffydd. A fi'n poeni am ddiffyg undod yr eglwys. A felly, os mae dyna'r 3 concern, beth yw'r ateb? Nawr, falle bod chi ddim yn meddwl mae dyma bydd yr ateb, ond yr ateb yw rhyddid. Rhyddid yw'r ateb. Byw fel pobl sydd yn rhydd. Dyna beth mae'r benod i gyd amdano. Ewch yn ôl, rewind bach reit i ddechrau'r benod. Beth i ni'n darllen yn adnod 1? I ryddid y rhyddhawdd Crist ni. I ryddid y rhyddhawdd Crist ni. Beth ylwn ni'n neud gyda'r rhyddid yma mae'r arglwydd wedi ei roi i ni? Mae di'n rhyddhau ni. O bob pechod, sut ylwn ni fyw? Wel, yn gyntaf, mae eisiau ni gofleidio ein rhyddid ni. I fwynhau ein rhyddid ni. I ryddid y rhyddhawdd Crist ni, safwch yn gadarn felly a peidiwch â phlygu eto i iau caethiwed. Mae Iesu wedi delio unwaith ac am byth gyda bob pechod. Os ych chi yng Nghrist Iesu, ych chi'n rhydd o bob condemniad, bob barn, ych chi'n gwbl rhydd. Right? Os i ni yn teimlo wedyn, dwi ddim yn ddiogel yn wylo'r arglwydd, os nag ydw i'n ei hyn llall ag arall, i ni ddim wedi deall yr efengel. I ni ddim wedi deall yr efengel. Mae Iesu wedi bwriadu i ni fyw bywyd rhydd. Rhydd lle ni hyd yn oed yn gallu gwybod, right, pan fyddwn ni'n syrthio, dwi dal yn saff. A chi beth bendigedd? Mae'r arglwydd wedi trefnu bod ni'n rhydd, ac bod ni'n pechu, bod ni'n gwybod, dwi dal yn ddiogel yn wylo'r arglwydd. Mae'r arglwydd eisiau bod ni, gobeithio fel mae mhlant i'n teimlo tuag ata i. Reit, bod ymhlant i'n gwybod, bod nhw'n gwneud pethau'n anghywir, dwi'n ei caru nhw. A maen nhw wastod yn mynd i fod yn blant i fi. Dwi beth yn mynd i gwrthod nhw, dwi'n ei caru nhw. Maen nhw'n blant i fi. Mae'r arglwydd eisiau bod ni'n gwybod hynny. Os ych chi wedi dod, wedi plygu glin i'r arglwydd, wedi derbyn bywyd newydd, i chi'n blant i Dduw. A dyna ni. Does dim tynnu ffwrdd o hynny. A mae hynny'n rhywbeth bendigedig, yr heddwch yma, rhyddid yma, sydd yn eiddo i'r Cristion. Cofleidiwch e. Peidiwch â mynd yn ôl i fyw fel oeddech chi'n byw, mae Paul yn dweud, o dan iau caethiwed.
Pidwch chi'n mynd nôl i feddwl, os nag i fi neu hyn, os nag i fi'n y cwrdd y bore yma, beth sy'n mynd i ddigwydd i fi, a dwi dal yn iawn gyda'r arglwydd neu ddim. Dwi ddim ynglyn â pyn eich chi'n mynd i'r cwrdd neu ddim. Fel mae Paul yn dweud, dwi ddim ynglyn â enweidiad neu di-enweidiad. Mae'n ynglyn â pyn eich chi yn Christ neu ddim. Peidiwch â teimlo'r pwysau yna. Gadewch iddo fe fynd. Mae'r arglwydd wedi rhyddhau cadwynau y gyfraith oddi arno ni. Mae eisiau chi wybod chi'n ddiogel yn nwylo'r arglwydd y bore yma. I ni'n rhydd o'r gyfraith, i ni'n rhydd o farwolaeth ysbrydol, i ni'n rhydd o ofn marwolaeth corfforol, i ni'n rhydd o gondemniad, i ni'n rhydd o rym pechod, i ni'n rhydd o awdurdod Satan, i ni'n rhydd i dderbyn a mwynhau holl fendithion Duw drwy Iesu Grist. Mae pethau chi'n rhydd i gael wneud. Maen nhw'n bethau bendigedig. A felly cofleidiwch eich rhyddid i ddechrau. Yn ail, mae eisiau amddiffyn ein rhyddid. Amddiffyn ein rhyddid. Ail ddarn adnod 1, safwch yn gadarn felly, a pheidiwch â phlygu eto i ai caethiwed. Chi'n gweld mae'r diafol ar waith drwy'r amser pan ni'n syrthio, yn siarad, yn sibrwd yn ein meddyliau ni, ydy'r arglwydd yn mynd i fod eisiau dy dderbyn di nôl nawr neu ddim. Wyt ti di mynd yn rhy bell fan hyn? Ein cyfrifoldeb ni fyna yw atgoffa'n hunan o pwy ydyn ni yn yr arglwydd Iesu. Sefyll yn gadar, nid trwy wneud unrhyw beth, dim ond atgoffa'n hunan. Pwy ydw i? Mae Satan yn dod a accusation yn ein erbyn ni, cyhyddiad yn ein erbyn ni. Beth yw'r ateb? Ydw i wedi mynd yn rhy bell? Wel, mae'n dweud yn Ioan 8:36, felly os yw'r mab yn eich rhyddhau chwi, byddwch yn rhydd mewn gwirionedd. Felly ydy geiriau Satan yn wir? Nag yw. Celwydd yw nhw. Mae'n ddarn hyfryd 1 Ioan 2 fi'n credu yw sori Nigel sydd wedi rhoi y lawr i gyfieithu. 1 Ioan 2 adnod 1 a 2 fi'n credu. Fy mhlant yr wyf yn ysgrifennu'r pethau hyn atoch, i'ch cadw rhag pechu. Ond os bydd i rywun bechu, mae gennym eiriolwr gyda'r tad, sef Iesu Grist y cyfiawn, ac ef sy'n aberth cymod dros ein pechodau. Ac nid dros ein pechodau ni'n unig, ond hefyd pechodau'r holl fyd. Hyd yn oed pan ni'n pechu, mae gyda ni eiriolwr. Mae gyda ni un sydd wedi delio gyda'n pechod ni, yn aberth cymod, yn aberth i ddelio gyda, talu'r pris am ein pechod ni i gyd. Trowch at y gair, atgoffwch eich hyn o pwy ydych chi yn yr arglwydd, pan mae Satan yn dod â'r cyhuddiadau yma yn eich erbyn chi. Yn drydydd, mae eisiau mynegu ein rhyddid ni, expreso, dangos ein rhyddid ni i'r bobl sydd yn byw o'n cwmpas ni. Dwchwch ar adnod 5 a 6. Mae 2 ffordd o fynegu ein rhyddid ni yng Nghrist Iesu. Yn gyntaf, mae'n dweud bod ni i ddisgwyl am, i edrych ymlaen at ein rhyddid ni. I edrych ymlaen at cyflawniad ein rhyddid ni te. I ni'n rhydd, ond ddim yn rhydd fel fyddwn ni yn y nefoedd. Mae Saesneg yn well fan hyn fi'n credu. We eagerly await, mae'n dweud. I ni'n excited yn aros am y cyflawniad yr hyn sydd i ddod. I ni ddim wedi profi fe'n llawn nawr, ond i ni yn byw bywyd i edrych ymlaen at, yn ysu at yr hyn sydd i ddod, sef y nefoedd, wrth gwrs, tragwyddoldeb gyda'r arglwydd. Ac yn ail wedyn, mae Paul yn gwahaniaethu rhwng ymffrostio neu brolio mewn pethau dynol fel enweidiad neu di-enweidiad, ac yn ytrach yn dweud na, marc y Cristion yn ddiddorol yw ffydd trwy gariad. Chi'n gallu gweld bod rhywun efo ffydd oherwydd ei bod nhw'n caru ei gilydd ac yn caru'r arglwydd. Dyna marc y Cristion yn ôl adnod 6. Dyna sut mae rhywun yn gwybod pwy fath o berson ydych chi, trwy ffordd ych chi'n caru yr arglwydd ac yn caru eich gilydd. A chi, mae hwnna'n heriol iawn. Dyw pobl ddim yn gweld pwy fath o bobl ydyn ni ar sail ein gweithredoedd ni. Dyw pennau chi wedi cael eich enwedu neu ddim yn golygu dim byd. Mae'r ffordd chi'n caru eich gilydd yn. Mae hwnna'n dangos bod chi'n caru am fod yn gyntaf wedi'n caru ni. Mae hwnna'n ffrwyth sydd yn dod, wrth gwrs, fel byddwn ni'n gweld mewn eiliad nawr. Felly, mynegwch eich rhyddid. Yn bedwerydd, defnyddiwch eich rhyddid. Defnyddiwch eich rhyddid. Yn y byd,
rhyddid, fel mae pobl yn meddwl am rhyddid, yw gael neud beth i chi moyn i fe. Fi'n rhydd i gael neud beth i fi moyn. Ac yn aml, y pethau yna yw'r pethau sydd yn dod ar yw elfen o ryddhad a llawenydd corfforol. Enghraifft, mae pobl yn meddwi. Pam mae pobl yn meddwi? Wel, yn aml, i gael peidio meddwl am y cydwybod falle, neu i cael dianc oddi wrth bwysau a sefyllfaoedd anodd y byd. A cyffuriau ac yn y blaen i gael hau ac hefyd i nymo, i gael gwared ar boen sydd i gael yn ein bywyd ni. A chi bod falle yn fwy addas i ni te, mae Joseph, y mab, yn hoff iawn o chwarae iPads a chwarae Nintendo Switch a pethau fel yna, chwarae game consoles. A chi'n gwybod, os mae e'n chwarae fe gormod, mae'n mynd yn reit addicted iddo fe. Mae'n mynd yn reit addicted iddo fe. Hwna bydde fe'n dewis wneud os mae'n cael amser rhydd. Ond beth i ni'n sylwi yw, os mae'n cael gormod, mae'n newid ei mood e. Lle yn sydyn, does dim byd arall yn plesio. Does dim byd arall yn gallu gwneud yn hapus rhagor heb law am yr un peth yna. A pan mae hwnna'n digwydd, ni'n mynd cold turkey wedyn, ni'n gweud ond fe, dim game consoles am wythnos wedyn ni. Ac ar ôl hynny, mae'n iawn eto, mae'n gallu mwynhau y pethau eraill sydd i gael, mynd mas ar y trampolin neu be bynnag yw e. Y pethau eraill sydd yn dda ar ein cyfer ni. Ond y pwynt yw hyn, mae'r pethau mae'r byd yn meddwl sydd yn rhoi rhyddid i ni, mewn gwirionedd yn ein cyfyngu ni. Mewn gwirionedd yn ein clymu ni. Faint o bobl tybed oedd yn meddwl wrth iddyn nhw droi at alcohol am ryddid a llawenydd a boddhad, fydde'n meddwl nawr, beth sydd wedi digwydd? Fi nawr ynghlwm i'r peth yma. Fi nawr yn styc, fi'n gaeth i'r peth yma. Mae cymaint o bobl sydd wedi endo lan fel yna. A beth mae'n dangos i ni te? Wel, falle mae nid yna'r ffordd gorau o brofi rhyddid a bodlonrwydd a llawenydd. Felly beth yw rhyddid i'r Cristion? Wel, edrychwch ar adnod 13 ac 14 yn y darlleniad. Mae'n dweud wrthyn ni, fi wedi troi dudalen. Fe'ch galwyd chwi gyfeillion i ryddid, ond yn unig peidiwch ag arfer eich ryddid yn gyfle i'r cnawd, yn hytrach trwy gariad byddwch yn weision i'ch gilydd. Oherwydd mae'r gyfraith wedi mynegu'n gyflawn mewn un gair, sef yn y gorchymyn card ag ymydog fel ti dy hun. Ydych chi mind-blowing, right? Mae rhyddid yw caru eich gilydd. Ydych chi rhyfeddol. Dyna beth mae'n gweud fyna. O'n i bai bod fi wedi camddeall y testun. Mae'n dweud wrthyn ni, peidiwch ag arfer eich rhyddid i fynd yn ôl at y cnawd a bodloni'r cnawd, yn hytrach rhyddid i garu eich gilydd. Caru eich gilydd. Caru'r arglwydd a caru eich gilydd. Os wyt ti'n rhydd, defnyddio'r rhyddid yna i garu Crist, caru ei eglwys, caru ei greadigaeth. Dyna'n galwad ni, dyna'n braint ni, dyna'n hyder ni, bod ni wedi cael ein gosod yn rhydd i fyw fel mae'r arglwydd wedi ei fwriadu. A chi'n gwybod beth? Newch chi brofi llawenydd a heddwch o hynny, fel chi riod wedi profi o'r blaen, os newch chi ymroi yn llwyr i garu fel mae'r arglwydd yn ein galw ni i garu. A'r peth ola, tyfu trwy ryddid. Tyfu trwy ryddid. Dwy'n ffrwyth os hoffech chi trwy ryddid yw'r peth ola fi eisiau edrych arno. O adnod 16 ymlaen, mae'r tôn yn newid chydig bach nag yw e'n y benod, lle mae'n dechrau sôn nawr, a mae yna newid oherwydd mae'n cymhwyso mewn ffordd beth mae'n newydd siarad amdano. Beth mae'n ei olygu garu'n gilydd? Sut allwn ni wneud hynny? Sut allwn ni fyw yn rhydd? Beth mae'n dechrau off gyda'n adnod 16, dyma yr wyf yn ei olygu. Felly, dyma beth fi'n trio dweud o hyn i gyd. Caru'n gilydd, sut i ni'n tyfu, sut i ni i wasanaethu'n gilydd, adnod 16 ymlaen. A dyma beth i ni'n darllen adnod 16 ymlaen. Rhodiwch yn yr ysbryd. Cerddwch gyda'r ysbryd. Mae rai fi weid eto yn y Saesneg mae'n well. In step with the Spirit. Cam wrth gam gyda'r ysbryd glân. Rhodio, cerdded gyda yr ysbryd glân. Yn ail, adnod 18. Plygwch i'r ysbryd. Cael eich arwain gan yr ysbryd. Ac yn drydydd, adnabod gwaith yr ysbryd glân. Adnabod yr hyn sydd yn ffrwyth yr ysbryd a'r hyn sydd yn ffrwyth y cnawd. Chymod pan mae rhywun yn mynd i dderbyn swydd, mae'n arestr yn dosau o ddyled swyddau. A wedyn pan chi'n arwyddo contract, chi'n arwyddo bod chi'n mynd i gyflawni hyn a hyn o ddyled swyddau wrth i chi wneud y swydd yna.
Wel, mai nid swydd yw bod yn Gristion, mae'r egwyddor yr un peth fan hyn. Beth mae Paul yn dweud yw fod yna bethau i ni'n mynd i wneud wrth i ni ddod yn Gristion ac wrth i ni fyw fel Cristion. A mae'r pethau yna i gyd yn dibynnu ar yr ysbryd lan. Mae nhw bethau allwn ni ddim gwneud heb yr ysbryd. Allwn ni ddim caru pobl heb yr ysbryd lan. Allwn ni ddim profi yr rhestr ffrwyth yr ysbryd heb yr ysbryd lan. Wrth gwrs, ffrwyth yr ysbryd yw mewn yr enw. Ond chi'n deall y pwynt. Mae'n bwysig sylwi. Heb yr ysbryd lan, i ni ddim byd. Ond na chi ryddid. Na chi ryddid, reit? Oherwydd mae hwnna'n golygu, eto, dyw e ddim yn dibynnu arna i. Dyw e ddim yn dibynnu arna i. Nid yn unig fe achubiaeth i ddim yn dibynnu arna i. Dyw'r twf ysbrydol ddim yn dibynnu arna i chwaith. Mae'n dibynnu ar nerth yr ysbryd lan. A felly mae'n rhoi cysur i ni. A mae'n bwysig bod ni hefyd yn cofio wrth i ni ystyried ffrwyth yr ysbryd. Mae lot o bobl yn darllen rhain ac yn cymhwyso rhain yn reit gyffredinol. Dyn nhw ddim yn nodweddion cyffredinol, maen nhw'n nodweddion ysbrydol. Maen nhw'n nodweddion sydd yn berthnasol i'ch ffydd chi, i'ch bywyd ysbrydol chi. Hynny yw, mae yna bobl dwi'n nabod sydd yn hunan ddisgybledig iawn, yn gorfforol falle, neu o ran i gwaith nhw. A dyn nhw ddim yn Gristnogion, dyn nhw ddim yn caru'r arglwydd. Maen nhw'n, o be, felly, dyn nhw'n dwy'n ffrwyth? Wel, nac ydyn. Maen nhw'n dwy'n ffrwyth ymarferol, corfforol, gret. Ond mae'r ffrwyth i ni'n sôn am fan hyn yn dibynnu ar yr ysbryd glân. Ffrwyth ysbrydol. Hunan ddisgybledig yn ein perthynas ni gyda'r arglwydd. Ac y cyfan sy'n deillio hynny wedyn. Dyna ni'n sôn amdano. A mi des i ar draws rhestr Spurgeon fi'n credu oedd just yn sôn am beth yw nodweddion ffrwyth yr ysbryd, ac o'n i'n hoffi nhw. Fruit isn't achieved by working, but birthed by abiding. Fruit is fragile. Fruit reproduces itself. Fruit is attractive. And fruit nourishes. Hoffi'r pethau yna. Just yn atgoffa ni o nodweddion ffrwyth yr ysbryd. A pan i ni'n ystyried ffrwyth yr ysbryd, beth mae'n wir yn golygu? Beth i ni'n siarad amdano? Wel, wrth i ni ymddiried yn yr arglwydd, a byw yn yr arglwydd Iesu, pwyso ar yr arglwydd, byw in step gyda'r ysbryd yn yr ystyr hynny, mae yna newid yn digwydd yno ni. Mae'r arglwydd yn cael dylanwad arno ni. Yr ysbryd yn gweithio arno ni. Ac yn sydyn mas o hynny, mae nodweddion yn dod. Y nodweddion yma ni'n darllen amdanyn nhw yn adnod 22 a 23. I ni'n caru wrth i ni brofi cariad yr arglwydd. I ni'n llawen wrth i ni dderbyn llawenydd oddi wrth yr arglwydd. I ni'n garedig, i ni'n profi tangnefedd ac yn hyd yn oed yn dangos tangnefedd. I ni'n oddefgar, i ni'n dda, wneud daioni. I ni'n ffyddlon, i ni'n addyfwyn, i ni'n hunan ddisgybledig. A pethau mae gyd yn dod nid allan ohono ni, ond o waith yr ysbryd yno ni. Ac yn Bible.net, adnod 24 a 25, o'n i'n meddwl bod e'n help mawr. Mae'n dweud wrthyn ni, mae pobl y Meseia Iesu wedi lladd y natur bechadurus gyda'i nwydau a'i chwantau drwy hoelio hi ar y groes. Mae'n hi yn ffordd o fyw wedi hoelio ar y groes. Felly, os ydy'r ysbryd wedi rhoi bywyd i ni, rhaid i ni adael i'r ysbryd ein harwain ni. Na chi'r her, rhaid i ni adael i'r ysbryd ein harwain ni. Yn deffro bob bore, atgoffa'n hunain, fi di hoelio'r hen natur i'r groes gyda'r arglwydd Iesu. I fi nawr yn eiddo i Grist, i fi nawr yn Nghrist. Arglwydd ysbryd arwain fi. Ysbryd gwna waith yn fi, ysbryd gwna fi fel wyt ti am i fi fod. Dwi'n ffrwyth yn fi ysbryd glân. A gadael i'r ysbryd i wneud y gwaith. Wrth i ni fyw yn ifydd wrth gwrs, ond yr ysbryd sydd yn gwneud y gwaith. Felly, i gloi a jyst i atgoffa ni, tri pheth i ni i gymhwyso falle a cofio wrth fynd adre. Yn gyntaf, peidiwch ag ymffrostio yn eich hunain, ymffrostiwch, broliwch yn Iesu Grist. Fe sydd wedi gwneud y gwaith i gyd. Pwy sydd wedi gwneud y gwaith o ddelio gyda'n pechod ni, Iesu Grist? Pwy sydd wedi gwneud y gwaith o ddwy'n ffrwyth yna ni, yr ysbryd glân? Beth allwn ni ymffrostio yn hynny? Dyna ni. Dyna'r cwbl allwn ni ymffrostio ynddo. Ond chi'n gwybod be? Mae eisiau dweud wrth bobl. Mae eisiau bod pobl yn gwybod hynny. Nid fi, ond Crist sydd ar waith yn nerthu ac yn gwneud y cyfan yno fi a thrwo fi.
Yn ail, mae eisiau adnabod y cnawd a brwydro yn ei erbyn e. Chi'n gwybod pan mae tîm yn chwarae pêl-drod, mae yna reswm pan mae'r tîm arall yn gwisgo crysau lliw gwahanol, does e? Fel bod nhw ddim yn paso i'w gilydd ac yn colli golwg ar pwy sydd ar eu tîm nhw, pwy sydd ddim. Wel, un o'r pethau pwysicau ni yw cofio y gwahaniaeth rhwng beth mae Satan yn ei ddweud, a celwydd Satan a gwirionedd Duw, gwirionedd gair Duw. Bod ni'n adnabod y gelyn, bod ni'n ddim yn obsessed gyda'r gelyn, ddim yn gwneud y gelyn yn flaenoriaeth yn ein bywyd ni, mae hwnna'n bwysig, ond bod ni'n adnabod y gelyn ac yn gallu dweud y gwahaniaeth wedyn rhwng hys Satan a sibrydion bendigedig yr arglwydd yn enwedig yn a thrwy ei air. Mae hwnna'n bwysig. A fi'n credu bod hwnna'n her i ni, oherwydd, oedd yn ddiddorol iawn, oedd rhywun wedi, ar Twitter wedi rhoi tweet bach mas yn teimlo'n sori dros ddyn o'r enw Matt Hancock. Fi'n siŵr bod chi'n gwybod pwy yw e, Health Secretary gynt, y Deyrnas Unedig. Ac oedd e wedi cael perthynas gyda merch arall. Oedd wedi cael affair gyda merch arall. Ac oedd e nawr wedi gwneud cyfweliad gyda'r Independent fi'n credu oedd e. Ac oedd e wedi dweud pethau fel hyn, mae hyn mas o'i gegau. This is what happened, simply. I fell in love with somebody. It was completely outside of my control. Ac yn nes ymlaen, nath e ddweud pethau fel, it brought me joy in times where I couldn't find joy anywhere else, and healing. Right? Na'r pethau nath e ddweud am y sefyllfa yna. Ac oedd rhywun oedd yn dweud bod nhw'n Gristion yn teimlo'n sori dros y person yma am y rhesymau anghywir yn anffodus. Nid oherwydd bod chi'n edrych arnyn nhw'n mynd, mae'r boi mae'n dweud celwydd wrth i hynna. Mae'r dyn yma yn ceisio golchi i ddwylo o'r cyfrifoldeb o'r ffaith bod e wedi torri i berthynas lan. Mae'r dyn yma yn ceisio gwneud i rhywbeth drwg swnio'n dda. Mae'r dyn yma wedi pechu. Mae'r drygioni'n ddrygioni. Does dim da yna. Mae'r ddau ar wahân. A chi bod wrth i ni weld pethau fel yna'n digwydd o'n cwmpas ni, a pobl yn gwneud iddo fe swnio fel rhywbeth da, chi bod mwy a mwy, sa'n gwybod yn eich profiad chi, yn ymhrofiad i, mwy a mwy o bobl sydd yn cael sydd yn gwahanu a sydd yn cael ysgariad a pob math o bethau fel hyn, maen nhw'n neud iddo fe swnio fel peth da. Mae'n neud iddo fe swnio fel peth y penderfyniad gorau yn y sefyllfa yna. Nawr, falle bod e mewn un ystyr, mewn rhai cyd-destynau, ond yn gyffredinol, dyw e'n sicr ddim yn erbyn gair Duw. Mae'n bwysig bod ni'n gwarchod yn hunain yn ein calonau rhag cael ein dylanwadu gan y byd. Mae'r pethau mae'r byd yn galw'n dda, maen nhw'n ddrwg. Mae eisiau bod ni'n gwybod y gwahaniaeth. Oherwydd fel arall, sut ni'n mynd i blesio'r arglwydd? Sut ni'n mynd i fyw i ddilyn i air e? Dilynwch sibrydion yr arglwydd a'i air yn hytrach. Ac yn olaf, a'r peth pwysica mewn gwirionedd, gwnewch yn siŵr eich bod chi'n rhydd. Ni wedi clywed lot eddi am pam fod rhyddid mor fendigedig, pam fod e mor bwysig bod ni'n sylweddoli croes Iesu Grist yn unig. Ond wrth i chi adael trwy'r drws, jyst gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi ymddiried yn llwyr yng ngwaith gorffenedig Iesu Grist, unwaith ac am byth dros 2000 o flynyddoedd yn ôl ar y groes. Mae e wedi talu'r pris yn llwyr ar ein cyfer ni, mwyn i enw. Amen.